Lala n-nyɛli di be o yiŋnim maa ni kaman Muslim ni deei lahibali ni Abu Dawud ni Nasa'i, Abdul Muttalib ibn Rabi'a ibn Harith. Abdul Muttalib ŋɔ maa o yab doo n-nyɛ Harith, Harith mi Abdul Muttalib bia m-bala. O mini Fadl ibn Abbas, lala nachim pola ayi ŋɔ maa, bɛ ʒiniya dindahin shɛli n-yɛli, Woi, ka ti yi di paai Anabi sallallahu alaihi wasallam ti biɛli maa, ti yi di paagi o nti yɛl o ka o zaŋ tinim gba pahi ban yɛn deeri sara maa puuni na, ban yɛn deeri zaka na. So that ti ni tooi nya liɣiri, domi ban deeri maa na bi tiri ba shɛli, ti ni tooi nya liɣiri niŋ amiliya. Ka kana, bɛ ni kana bɛ na paala Sayyidina Aliyu, kaman Sahih Muslim ni deei shɛm, bɛ paala Sayyidina Ali, ka Sayyidina Ali yɛli, No, man nya kaman di chaŋya, di yɛli yo, n chani n-chani shɛli Anabi ku saɣi tin ya. Ka bɛ yɛli, No, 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 nyin ŋuna bɔzuɣu ka a deei, dom a ni nya Anabi diɛmbu maa, di zuɣu ka a deei, man yi nyarimi m-miri o mi n-nyari lala lala yɛltɔɣa. Ka o shini ba, Sayyidina Ali shini ba, ka bɛ chaŋ. N-ti paai Ummu Salama dabisili n daa yi Anabi daa bela Ummu Salama sani. Anabi sallallahu alaihi wasallam ni nya ba ka bɛ kpɛna, bɛ puhila jiŋli naai Azafar ka bɛ daŋ Anabi sallallahu alaihi wasallam o dundɔŋ ni. Ka bɛ daŋ Anabi sallallahu alaihi wasallam, do Anabi sallallahu alaihi wasallam bapir o tizɔhi m-bala maa. Ka bɛ daŋ Anabi sallallahu alaihi wasallam dundɔŋ ni. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ni nya ba ka yɛli ni, Gbuɣin ya yi ni mali yɛtɔɣa shɛli, gbuɣin ya yi ni sɔɣiri yɛtɔɣa shɛli. Bi maana yi ni kana ni yɛtɔɣa shɛli maa, yi ni yɛli polo. Fatawakkalna, ni ka bɛ naan yɛli zaɣila nyin yɛlima, Ka yo Annabi, ti niŋ balaga, yiko mi kani, ti di kamina ni a zaŋ ti pahi ninvuɣ shɛba ban chani ti deeri sara n-deeri zaka maa na, so daa bɛ ni deeri, bɛ ni deeri na ka a tiri ba shɛli maa, tinim gba ni nya li ka zaŋ li niŋ amiliya, ti niŋ bumbɔnɔ bumbɔnɔ. Annabi sallallahu alaihi wasallam ŋun yɛli ba, La, di ku tooi niŋ. Di ku tooi niŋ. Inna. Inna hadhihi sadaqa, lala sara shɛli n yɛli ni n chɛ ka yi deei m maana, la tanbagii li aali Muhammad, haraamu n nyɛli ni Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ nɛra ni o di lala sara maa. Innama hiya awsaakh n-naas, di nyɛla daadama daɣiri ni bi waligu. Bani ka o yɛli kpɛŋ ŋɔ? O bihi, o paɣaba, aai, o ba pirinim bihi. Ka o yɛli ba ni Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ nima sara ŋɔ maa di nyɛla haraamu zaŋ ti Sahih Muslim puuni. Amaa o daa bi chɛ ba. Ka lee yɛli, Boliy ya mahimiya zaŋ ti ma na. Ŋun daa laɣindi sara maa, o laɣim li ka o yɛli, Zaɣila niŋ ya amiliya to, zaɣa niŋ ya amiliya to, sara maa, di yuli sadaachi maa yom ya zaŋ ti ba, yom ya zaŋ ti ba. To di zuɣu ŋɔ maa wuhiri a mi Anabi sallallahu alaihi wasallam o yiŋnima bɛn nyɛ shɛba. Ka hadiisi ka di kana Bukhari ni Muslim puuni, Abu Humayd Sa'idi, Anabi sallallahu alaihi wasallam daa yɛrimi, Bɛ ni bɔh o, Wula ka ti yɛn niŋ sɔlaati zaŋ ti a? O yɛli, Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa zurriyatihi. Allahumma salli ala Muhammad, ni ma Naawuni niŋ sɔlaati ti Muhammadu ni o paɣaba ni o zuriya. Bukhari mini Muslim puuni. To aaya ŋɔ ni hadiisi ŋɔ ka di zaa kuli beni ka a yɛn yihi Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ paɣaba n-zaŋ bahi bɔ ka a lee ku bɔra? Anabi sallallahu alaihi wasallam Bukhari puuni o yi daa kpɛri o paɣaba ŋɔ maa sani tam kam o niŋdimi assalamu alaikum ahlal bayt wa rahmatullahi wa barakatuh, n niŋdiya sallama naani niŋ tabbatani nima yili ŋɔ nima, yili ŋɔ nima o paɣaba ka o niŋdi ma, o paɣaba ka o yɛri ma. Anabi sallallahu alaihi wasallam Bukhari ni Muslim bi deei lahabali Abu Huraira hadisi, Anabi sallallahu alaihi wasallam daa zooi ka o tooi yɛri pam, Allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quuta, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Duma Naawuni zaŋ Anabi sallallahu alaihi wasallam o yiŋnim bindirigu ka di nyɛla quuta bi ma'ana kifafa, bindiri shɛli din yɛn saɣi din ni tooi liri ashili. Zaŋ Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋnim bindirigu ka di nyɛla ŋun yiŋa yili shɛli ha o yiŋnim shɛbi Ali Muhammad anabi yiŋnima bani ka o niŋdi maa maani o mini o paɣaba o mini ban dira hali o bipuɣinsi ban niŋ amiliya nima bi bɛla bi yidaannim yinsi ka bi yidaannim dihiri ba di nyɛya bɛ o di zuɣu din nyɛ shɛm bala naam shɛbi zaŋ mu'min kam ŋun ti anabi sallallahu alaihi wasallam yɛlimaŋli ka dolo ka yuro ka sai n-dol o kpe alijanna, ban gba kpɛri Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋnim ni. Tɔ amaa bɛ kpɛrimi maa biɛɣu ni Chiyaama. Ɛhɛn, dɔn duba Naawuni na tam lan yɛri Fir'auna yɛtɔɣa, ka yɛli ni bɔmbɔ, Annaaru yu'raduuna alayha guduwan wa ashiyya, wa yawma, wa yawma taqumu as-saa'atu adkhilu aala Fir'auna ashadda al-'adhaab. Biɛɣu ni Chiyaama, bɛ sa yɛn yɛlimi, Zaŋ ya Fir'auna niriba, Fir'auna yiŋnima, n-kpɛhi buɣim ni. Fir'auna yiŋnim maa, ban nyɛ banima? Bi maana ban daa doli o chɛfirisigu maa ni, ban daa doli o chɛfirisigu maa puuni. Amaa o paɣa ŋun ka bi ni, don paɣa maa ŋuna Kur'aani yɛli ni mu'min pali n-daa nyɛ o. Ti nya ni bɛ o. To di zuɣu Anabi sallallahu alaihi wasallam o yiŋnim ni nyɛ shɛba m-bala maa. Ɛhɛɛ. Ka di bɔɔ lan wuhira, Anabi Nuhu bia, Saamu daa nyɛla Anabi Nuhu bia, amaa o tuma ni daa be di ko maa, ka Numa Naawuni yɛli ni, Innahu laysa min ahlik, o ka a niriba puuni, o ka a niriba puuni. Anabi sallallahu alaihi wasallam, na'am, o yiŋnima, bɛ malila miiza shɛli, speciality shɛli ka di mali tiri ba. Eeh! Bɛ yurilim di nyɛla talahi, bɛ jilima tibu di nyɛla talahi. Ka ti dihi tabili ni Duuma Naawuni na tamli ni o vuui daɣiri ka chɛ ba, bɛ sɔlaati niŋ ti di nyɛla talahi. Ka di zuɣu di be sɔlaati puuni a yɛn niŋ, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Lala sɔlaati ka sunnanim gbubi tam kam. Din nyɛ sɔlaati Ibrahimiya maa. Din nyɛ sɔlaati Ibrahimiya maa. Ti ni mi shɛli m-bala maa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. A nyɛla bɛ ka bambɔŋɔ sɔlaati biɛri la, ka bambɔŋɔ mi sɔlaati shɛli din bi pali la. Din so a bɛ turi ba ban sɔlaati di bi pali. Bɛ niŋmi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A nya yaa? Naam, ka di nyɛla di bi pali, don Naa na tamla ni yɛn yɛli sɔlaati yɛtɔɣa dibayi ka o yɛn ni ti yɛli, Sallu alayhi wa sallimu. To di zuɣu musulinnim maŋa bɛ niŋdimi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, ka tahi wa sallim bee sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Jayyid. N doba Naawuni na tamla ni yɛn yɛli Anabi sallallahu alayhi wa sallam o simnima, o simnima yɛtɔɣa. O yɛlami ni o simnima bani n-nyɛ ban zɔri Naawuni. Wa ma kanu awliya, chɛfurinim m-bɔŋɔ maa, ban ŋuna bɛ daa pala o simnima, o simnima ni o niriba bani n-nyɛ in awliya'uhu illa al-muttaqun. To di zuɣu dimbɔŋɔ maa wuhirami ni kamani Anabi sallallahu alayhi wa sallam, eeh, O yiŋnima bi mali zaashee ka lahi nyɛli ni ti yu ba, ka ti ba jilima, ka zo m-ba nambɔɣu. A yi nya saɣila ka di nyɛla Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ nir m-bala, o ni kul tab so maa zuɣu talahi nyɛli ni a ti o jilima, ka zo o nambɔɣu, ka mali consideration m-mali tiri lala niriba ŋɔ maa, ka shɛli bɛ ni tabi ninvuɣ so maa sallallahu alaihi wasallam o paɣiba, ka dihi tabili ni a manim m-bala maa, dɔndoba Naawuni na tamla ni yɛli yɛtɔɣ shɛli m-bala maa. Tɔ amaa! Ahlil Bayti, sawa'un ti kpuɣili kaman sɔhibi turiba ni kpuɣili ni niriba anahi ku Sayyidina Aliyu ni Fatima ni Al-Hasan ni Hussein bɛ ni kpuɣi shɛm maa bee Musulinim ni gbubi shɛm n-yɛri a ni kaman bani nyɛ Anabi paɣaba ni Anabi zuriya ni o bapiri ni o bakpeennim bihi ban nyɛ Musulinima, sawa'un ŋɔ maa bee ŋɔ maa, di bi wuhirimi ni bambɔŋɔ maa bi malila adiini shɛli Ka Musulinim ban pahi kali, tɔ ŋɔ maa ŋuna ʒiri m-bala. Ʒiri m-bala. Anabi sallallahu alaihi wasallam kamina ni o ti dolisi daadama zaa ni alizinnim zaa. Tɔ di zuɣu adiini ŋɔ din polo o yiŋnima bi ka kamani yɛtɔɣa shɛli din woligi ba. O yiŋ nira ŋun jɛm Naawuni kamani ŋun pa o yiŋnim ni jɛm shɛm, bɛ zaa bɛ yɛn kpɛla alijanna. To di zuɣu a nya Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ nira, ka Naawuni ti a lala jilima ŋɔ maa, a yi bi doli Naawuni, to Naawuni yɛn niŋ a la azaaba. A nyaya bɛ o? To o yiŋnim mi niriba ni gbubi ni ka madhhab Ahlul Bayt ʒiri n-nyɛ li. Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋnim daa diini ʒiri n-nyɛ li. Don yɛla dibayi puuni zaɣiyini. Imma ka di nyɛla bani n-zuɣu ka bɛ ŋmani daadama maa. Ŋun zuɣu ka bɛ ŋmani daadama? Anabi sallallahu alaihi wasallam zuɣu bee ka lala n-nyɛ li? Nuba Naawuni mi bi tim o mi na ni dunia shɛhani. O tim o mi na ni adiini, ni Kur'aani, ni ŋun maŋmaŋ baŋsim, dini n-nyɛ hadiisi bee ka lala. To di zuɣu imma o yiŋnim maa ka bɛ doli la Anabi sallallahu alaihi wasallam ni gbubi shɛli din nyɛ Kur'aani ni o hadiisi, ka di ŋuna a ni zaŋ zaŋ ti ba ni bɛ daa adiini ma ban gba dolimi bee ka lala. Bee aai, di niŋ ka bɛ chɛ o ni daa gbubi shɛli ka pii bɛ dini, to di saha adiini m-bala. Adiini ihi. To di zuɣu daadama bɛ zaŋla lala ŋɔ maa m-mali bɔrigiri daadama. Madhab Ahlul Bayt di kuli nyɛla kaman binshɛɣu daadama ni kpuɣi kpiri ka di nyɛ ʒiri, ka di nyɛ ʒiri. Dom binshɛɣu kani n-wuhiri ni kaman ban gba kamina ni adiini shɛli. Imma ka di nyɛla Anabi sallallahu alaihi wasallam ni kuli gbubi shɛli maa ka bɛ daa gbubi, to di ŋuna Anabi sallallahu alaihi wasallam daadiini m-bala, ka Anabi sunna maa m-bala, ka o sunna m-bala. Bee ka di nyɛla bɛ ni gbubi shɛli maa di bela di ko. Ka chɛ Anabi sallallahu alaihi wasallam ni daa gbubi shɛli, to di ŋuna ban dini m-bala maa, bɛ lan pa Ahlul Bayt. To di zuɣu daadama ni yɛri mazhab Ahlul Bayt dimbɔŋɔ di kuli nyɛla bɛ maŋmaŋ tɛm ni o ka shɛli ni bɛ zaŋ li zaŋ bɔrigi niriba mini ti yini. A tɛhi ni kamani Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ nira, o yi shiri nyɛla o yiŋ nir ni pali, o ni ti yina zamani bahigu ka ŋun tuuli tuun shɛli o yɛn tum, o chaŋ ti piligi Sayyidina Abakar ni Umar n-fiɛb ba n-dabba buɣim. Anabi di yiŋ ni niŋ la. A tɛhi ni kamani o yi yina bayan ŋɔ maa. Ti ma Anabi sallallahu alaihi wasallam paɣa so ŋun gbubi o ka Anabi kani, ŋuni ka o yɛn yihi m-fiɛbi o baranzin kɔbiga Anabi yiŋ ni ni niŋ li. O ni niŋ ŋɔ maa, a tɛha ni kaman Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ nira, o ni yɛli a ni kamani a yi niŋ mutaɣa n-nya paɣa n-zaŋ o zaŋ niŋ zina temporary. A yɛn bo ka bo liɣiri zaŋ ti o, a laara ŋmanila ŋun niŋ haji 50. Di ŋmani Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋ nir niŋbu. To di zuɣu a tɛha ni Anabi sallallahu alaihi wasallam o yiŋ nira, o ni gbubi ni kaman so beni m-mali baŋsim n-gari anabaawanima? Aai. A tɛha ni Anabi sallallahu alaihi wasallam o yiŋ nira, o ni yɛli a ni kamani Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋnima, ti ni Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋnima, ti ni mimi mataa namut, ti ni yɛn kpi tam shɛli, ti mi bi yɛn kpi faashee ti suhuyurilim, kaman bɛ ni yɛri yɛtɔɣa shɛli, a nya ka di ŋmani Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋnima. To di zuɣu lala yuli maa Ahlul Bayt, Anabi sallallahu alaihi wasallam yiŋnima, niriba zaŋla lala yuli ŋɔ maa n-zaŋ li wurim di adiini. Dini n-nyɛ ti ni wumdi yɛlimaŋ tibo shɛli hali hankali ni ku deei maa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni niŋ ti ka tari, Naawuni dolisim ti zaa, Naawuni dolisim ti zaa. Ti ni mi shɛli ka di nyɛ yɛlimaŋli, Naawuni niŋ ti tabbata di ni. N-duba Naawuni na tamli o ni mi shɛli ka ti bi mi li ka di nyɛli dolisigu, n-duba Naawuni na tamli n-dolisim ti. Ti mabihi ban kuli dari yɔɣu maa zaa, n-duba Naawuni na tamli n-labisim baŋgbana ka bɛ ti baŋ yɛlimaŋli ka ti gbubi adiini maa n-sa tiligi. Adiini kani ka a yɛn zaŋ li nya alijanna shee Anabi sallallahu alaihi wasallam ni zaŋ shɛli ni o paɣaba ni o sɔhibenima bɛ zaŋ chaŋ dini nya alijanna. Ban ka nima na ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi, ban ka Naawuni dolisi maa to di zuɣu dolila bɛ dolisigu maa. To di zuɣu nyɛ yi kana ti piila yɛtɔɣa shɛli a dini m-bala maa. Naawuni dolisim ti.